Gorngv Seix Zaangc da'juov zaang. Mienh yiem Tin-Hungh nyei buoz. Yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv sic yiem hnyouv corngh, ziouc hiuv duqv kuv mienh, cong-mengh mienh caux ninh mbuo zoux nyei sic. Yiem Tin-Hungh nyei buoz, mv baac maiv maaih haaix dauh hiuv duqv ninh haih buangh hnamv nyei fai nzorng nyei sic. Nqa'haav hingv dauh dauh buangh fih hnangv nyei. Kuv mienh caux orqv mienh, mienh longx mienh caux mienh waaic mienh, cing-nzengc nyei caux maaih uix nyei, fongc horc ziec nyei caux maiv fongc horc ziec nyei yaac fih hnangv. Kuv mienh hnangv haaix nor, zuiz-mienh hnangv wuov nor. Houv waac nyei mienh hnangv haaix nor, maiv houv waac nyei mienh yaac hnangv wuov nor. Naaiv se yiem seix zaangc nyei nyungc-nyungc sic maaih nyei zeqc naanc. Yietc zungv oix zuqc buangh fih hnangv nyei. Baamh mienh nyei hnyouv maaih orqv sic buangv nzengc. Ziangh jienv nyei ziangh hoc hnyouv yaac butv loh butv dangv nyei. Nqa'haav ninh mbuo ziouc daic. Haaix dauh caux ziangh jienv nyei mienh yiem, wuov dauh maaih lamh hnamv aqv. Ziangh jienv nyei juv zungv gauh longx daic mingh nyei sienh. Ziangh jienv nyei mienh hiuv duqv ninh mbuo oix zuqc daic, mv baac daic mingh nyei mienh maiv hiuv haaix nyungc. Ninh mbuo maiv haih aengx duqv zipv zingh nyeic. Zuangx mienh yaac la'kuqv nzengc ninh mbuo aqv. Ninh mbuo hnamv nyei, nzorng nyei, ninh mbuo mueic jieqv nyei, caux ninh mbuo yietc njiec zuqc mietc nzengc. Yiem naaiv seix zoux nyei yietc zungv sic, ninh mbuo yietc liuz maiv maaih ninh mbuo nyei buonc aqv. Gunv mingh njien-njienh youh-youh nyei nyanc meih nyei hnaangx, yaac orn-lorqc nyei hopv meih nyei a'ngunc diuv, weic zuqc Tin-Hungh zungv a'hneiv meih zoux nyei gong. Meih nyei lui-houx oix zuqc zanc-zanc baeqc. M'nqorngv yaac oix zuqc nzaatv jienv youh. Yiem meih kungx morngh nyei hnoi-nyieqc, se Tin-Hungh bun meih yiem naaiv seix zaangc nyei maengc. Meih gunv caux meih hnamv nyei auv njien-youh nyei yiem, weic zuqc naaiv se meih yiem lungh ndiev laauh luic zoux gong duqv nyei buonc. Da'faanh meih nyei buoz lorz buatc haaix nyungc zoux, gunv longc qaqv zoux, weic zuqc yiem yiemh gen, dongh meih oix zuqc mingh yiem nyei dorngx, maiv maaih gong zoux fai daav za'eix nyei jauv, fai wuonh zaang, fai cong-mengh. Yie aengx buatc yiem naaiv seix zaangc aengx maaih yietc nyungc se saaix tiux nyei mienh maiv duqv zanc-zanc hingh. Mborqv jaax henv nyei mienh mborqv domh jaax yaac maiv duqv zanc-zanc hingh jiex. Cong-mengh mienh maiv duqv zanc-zanc maaih hnaangx nyanc. Guai nyei mienh maiv duqv zanc-zanc butv zoih. Maaih banh zeic nyei mienh maiv duqv mienh zanc-zanc a'hneiv ninh mbuo. Mv baac ziangh hoc caux wuonc qiex taux dauh dauh mienh. Mienh m'daaih maiv hiuv ganh nyei ziangh hoc haaix zanc taux, hnangv mbiauz zuqc doqc haic nyei mungz nzenc, fai norqc zuqc koux hlopv. Mienh yaac fih hnangv nyei zuqc ciouv haic nyei ziangh hoc hoic ninh mbuo. Cong-mengh gauh longx qaqv. Yie aengx buatc yiem seix zaangc maaih nyungc cong-mengh nyei jauv. Yie yaac buatc yaauc haic. Maaih norm zingh faix nyei, yiem zingh gu'nyuoz nyei mienh yaac zoqc. Aengx maaih dauh domh hungh diex daaih mborqv ziouc weih jienv zingh, yaac liepc mborqv jaax nyei jaa-sic weih gormx. Mv baac zingh gu'nyuoz maaih dauh cong-mengh nyei mienh jomc mienh. Ninh longc ninh nyei cong-mengh njoux wuov norm zingh. Mv baac maiv maaih haaix dauh jangx wuov dauh mienh jomc mienh. Yie ziouc gorngv, Cong-mengh se gauh longx jiex qaqv. Mv baac wuov dauh mienh jomc mienh nyei cong-mengh zuqc mienh mangc piex. Ninh nyei waac yaac maiv maaih mienh muangx. Muangx cong-mengh mienh gorngv waac-faix se gauh longx muangx gunv mienh hngongx mienh wuov dauh heuc nyei qiex. Cong-mengh se gauh longx mborqv jaax nyei wuoqc gitc. Mv baac yietc dauh zuiz-mienh haih baaic waaic ziex dorh kuv sic.